សេវាកម្មសម្រាប់សេវាកម្ម AMK មកដល់ពេលនេះ AMK មាន សេវាកម្ម ឥណទាន ដែលយើងហៅថា កម្ចី ហើយ មាន សេវាកម្ម ទទួល ប្រាក់ សន្សំ សេវាកម្ម ផ្ទេរ ប្រាក់ ក្នុង ស្រុក និង សេវាកម្ម ធនធាន រ៉ាប់រង ក៏ ដូចជា សេវាកម្ម ធនធានគី មួយ ចំនួន ទៀត ដូចជា សេវាកម្ម សម្រាប់ ATM សម្រាប់ ដក ប្រាក់ ដោយ ម៉ាស៊ីន ស្វ័យ ប្រវត្ត និង យើង មាន ប្រតិបត្តិការ សម្រាប់ សេវាកម្មផ្ទៃប្រាក់នៅផ្នែកងារAMKបង្កើតចេញមកមានប្រវត្តិតាំងពីឆ្នាំ2003មកនៅពេលដែលយើងបានខ្លាយខ្លួនទៅជាមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុស្របច្បាប់នោះផលិតផលដំបូងដែលយើងមានមុនគេហ្នឹងគឺកម្ចីអញ្ចឹងយើងអាចនិយាយបានថាAMKគ្រប់ដណ្ដប់ដោយផលិតផលជាច្រើនក៏ប៉ុន្តែផលិតផលសំខាន់មានផលិតផលឥណទាននេះឯង នេះរយៈការកន្លងមកនេះដោយសារប្រជាពលរដ្ឋមួយចំនួនជាពិសេសនៅតំបន់ជនបទតែងតែមានការយល់ច្រឡំថាគ្រឹះស្ថានមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុរួមមានធនាគារពាណិជ្ជធនាគារឯកទេសគ្រឹះស្ថានមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុទទួលប្រាក់បញ្ញាគ្រឹះស្ថានមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុមិនទទួលប្រាក់បញ្ញានិងប្រតិបត្តិក៏ឥណទានជនបទថាជាគ្រឹះស្ថានរបស់រដ្ឋនោះក្រសួងសេដ្ឋកិច្ចនិងហិរញ្ញវត្ថុរួមនឹងធនាគារជាតិនៃកម្ពុជា ក៏បានចេញសេចក្តីថ្លែងការណ៍រួមគ្នាថាគ្រឹះស្ថានមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុគ្រប់ប្រភេទគឺជារបស់ឯកជនមិនមែនជារបស់រដ្ឋទេយ៉ាងណាមិញជាការចូលរួមចំណែកជាមួយរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាគ្រឹះស្ថានមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុ AMK ក៏តែងបានដាស់តឿនប្រជាពលរដ្ឋជាញឹកញាប់ដែរអំពីបញ្ហានេះយើងដឹងរួចមកហើយថាការផ្តល់សេវាឥណទាន គឺជាសេវាកម្មមួយដែលយើងផ្ដល់ឲ្យគាត់ហើយនឹងអាចមានហានិភ័យត្រឡប់ទៅវិញអញ្ចឹងវាប្រៀបបានដូចជាអាវុធមកពីរអញ្ចឹងបើសិនជាស្ថាប័នចេះតែផ្ដល់កម្ចីទៅហើយប្រជាពលរដ្ឋចេះតែខ្ចីទៅវាអាចនឹងធ្វើឲ្យមានបំណុលវណ្ណកកើតឡើងដោយឃើញដូច្នោះហើយ AMK បានបង្កើតនូវផលិតផលជាច្រើនដើម្បីជួយសម្រួលទីមួយយើងឃើញថាចំណុចទីមួយគឺថា ប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងដែលគាត់ជាអ្នកខ្ចីប្រាក់ហ្នឹងគាត់អាចនឹងមានបញ្ហាភាគច្រើននៅពេលដែលគាត់យកប្រើប្រាស់ហើយគាត់មានជំងឺគាត់មានបញ្ហាគ្រោះថ្នាក់នៅចៃដន្យឯមួយដែលនាំឲ្យគាត់ហ្នឹងមិនមានសាច់ប្រាក់ពិសេសសគួរទុកនៅក្នុងការដោះសងទៅលើភាពចៃដន្យនោះទេអញ្ចឹង AMK បានបង្កើតផលិតផលមួយចំនួនដើម្បីជាអត្ថប្រយោជន៍សម្រាប់អតិថិជនរបស់ខ្លួនទីមួយមានដូចជា AMK បាន មានគោលនយោបាយមួយគឺផ្ដល់នូវកម្ចីសង្គ្រោះបន្ទាន់បើសិនជាពួកគាត់មានបញ្ហានៅក្នុងគ្រួសារដោយចៃដន្យគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ឬមានជំងឺអី AMK មានផ្ដល់ជាកម្ចីដែលមានអត្រាការប្រាក់ធូរថ្លៃដោយគាត់មិនចាំបាច់សងនៅកម្ចីដែលគាត់កំពុងតែមានជាមួយនឹង AMK ទេហើយរយៈពេលនៃការដាក់ពាក្យហើយនឹងទទួលប្រាក់ហ្នឹងសម្រាប់ហ្នឹងមានរយៈពេលតែ 4 ម៉ោង ប៉ុណ្ណោះ អញ្ចឹងនឹងទី1ទី2ដោយយល់ឃើញថា ប្រជាពលរដ្ឋយើងមានបញ្ហាមួយចំនួនបែបហ្នឹងហើយដើម្បីឲ្យវាមានវិសាលភាពថែមទៀតនោះគឺ AMK បានសហការជាមួយនឹងស្ថាប័នធានារ៉ាប់រងនៅក្នុងស្រុកបានផ្ដល់នូវសេវាកម្មធានារ៉ាប់រងទៅដល់ខ្នាតតូចទៅដល់ប្រជាពលរដ្ឋអញ្ចឹងពួកគាត់មានសំណាញ់សុវត្ថិភាពសម្រាប់ការពារក្រុមគ្រួសាររបស់គាត់នៅពេលដែលគាត់មានបញ្ហាកើតឡើងដែលឡែកមួយទៀត សម្រាប់បង្ការការពាររឿងចំណុចទី1មួយទៀតក្រៅទៅពីគ្រោះថ្នាក់ក្រៅពីបញ្ហាផ្សេងៗហ្នឹងគឺខាង AMK មើលឃើញថាងាយនឹងធ្វើឲ្យប្រជាពលរដ្ឋគាត់ពីពោះគាត់ខ្ចីប្រាក់យកទៅប្រាក់អាចបង្វិលទៅអីក៏បានដែរអញ្ចឹងបើសិនជាគាត់មិនមានផែនការបើសិនជាគាត់យកប្រាក់នោះទៅប្រើប្រាស់ខុសគោលបំណងអាចធ្វើឲ្យគាត់នឹងជ្រុលខ្លួនទៅក្នុងបំណុលវណ្ណកអញ្ចឹងសម្រាប់ស្ថាប័ន AMK មិនត្រឹមតែផ្ដល់តែកម្ចីតែប៉ុណ្ណឹងទេពួកខាង AMK បុគ្គលិករបស់ AMK គឺផ្ដល់ខ្លាយខ្លួនជាអ្នកប្រឹក្សាយោបល់ធ្វើនាំគាត់ក្នុងការសម្រេចចិត្តថាតើមុននឹងគាត់សម្រេចចិត្តខ្ចីលុយតើគាត់មានផែនការអ្វីហើយនៅតើគាត់មានគោលដៅរបស់គាត់ច្បាស់លាស់តើគាត់យកលុយទៅធ្វើអីហើយសង្ឃឹមថាតើលុយហ្នឹងអាចនឹងរកប្រាក់ចំណេញមកគ្រួសាររបស់គាត់នឹងមានលទ្ធភាពក្នុងការបងសងកម្ចីទៅឡប់មកវិញនៅទេ Thank you.
គ្រឹះស្ថានមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុ AMK ត្រូវបានធានាគីជាតិនៃកម្ពុជាផ្ដល់អាជ្ញាប័ណ្ណជាគ្រឹះស្ថានមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុនៅឆ្នាំ 2004 ជាមួយគ្នានេះដោយប្រកាន់ខ្ជាប់នៅទស្សនវិស័យគឺដើម្បីសង្គមកម្ពុជាដែលប្រជាពលរដ្ឋទាំងឡាយមានឱកាសគ្រប់គ្រាន់និងស្មារតីភាពគ្នាក្នុងសកម្មភាពសេដ្ឋកិច្ចនិងសង្គមដើម្បីធ្វើឲ្យប្រសើរឡើងនៅជីវភាពរស់នៅរបស់ពួកគេ ហើយអាចជួយជីវភាពកទានយ៉ាងមានប្រយោជន៍ចំពោះការអភិវឌ្ឍប្រទេសជាតិនិងថិតក្រោមបេសកកម្មជួយដល់ប្រជាពលរដ្ឋក្រីក្រភាគច្រើនក្នុងគោលបំណងជួយធ្វើឲ្យប្រសើរឡើងនៅជីវភាពរស់នៅរបស់ពួកគេតាមរយៈការផ្តល់សេវាមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុសមស្របនិងថិតថេរគ្រឹះស្ថានមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុ AMK បានលុបបំណុលអស់ជាង7,000,000,000 ដុល្លារសហរដ្ឋអាមេរិកចំពោះអតិថិជន Đói mơ khơi nhóm bi tốt lòng bạc bởi vì chưa bố đoàn Dương khơi sầm máy mơ khơi thang không có đô xa mũi Bê đã quạt chơi bó lập bi thần ý kia rồi cứ xa mấy cái đoàn đoàn thuốc Hai bố có là đại chia nẹ rô chồn nồ Chia sầm máy chắc sạc cam nó không có đô xa Quạt bắt bóng chữ vật Nhưng tốt mùi hai sầm mẹp bố quạt Nó không có ca đại quạt bắt sầm máy chắc Nhưng mình thấm được bạn sẽ mà chắc hay bạn tiền này đại rô chân nô chứng thuộc ở cửa chân nô cửa xa bảo quát mình cả thể lệ cho Chứng bẩm nô đại quát nơi chúng biển nó với căn tài chiếc bẩn tục là bảo cửa xa Mới khuyên bài mình đi hai em khi bạn bảo cửa nhiều bài nâng theo rõ là tiệ chôn tài ngó Mình thay dương mình rơ áng chung bảo tiệ chôn nếu cửa bảo tiệ chôn tài ngó Càng nà quát từ tu mô đàn áp hiếp đòi bảo cửa chạy đòn nà mũi Dương mình cửa nhiều bài lúc bẩm nô bà này thay dương nâng mình dương năng mình tiêm bằng nó là qua cổ phong chụp em kể từ từ mà dạng trong khối này dương khơi nhờ bị khang tình ý kia chết lục trình sự đây bậc ca bị ca cũng nọt nơi bị đà là ta cảm rã lại tổng rơi ở Kristan micro rành thụ tiếng ó để sật gồm ca cục gồm bảo tình ý kia chết thưa ca cũng nọt ta cảm rã bọc luôn nâng trâm đọc bằng bấy vị rối về trăm chân nằm hay dương cực khơi tha miền bò rồi miền mua chấm nuôn đây này riêng vì con bị bắt nên con sầm bắt rồi bỏ dịch đây bạc cả này. Sớm nhất em khi mơ khơi thà vì chỉ ca cùng nọ là ta gặp ra sớm nhất Christian micro làm thô đại bắt đầu tại từ lơ bị chưa bò rót cây cỏ rồi có bắt đầu tại từ lơ ca bắt đầu cùng chơi lẽ cả nãy tối miền ca lồng bạc chỉ tôi tới miền ca lồng bạc vì pru chương trình ca cắt bản thoi nơi chân này đại thôi ca chỉ một bộ quan đã tam ti chung bát miền lại cái nạn thái bởi sân chị ăn đầu tiên để dân bắt đầu từ bộ quan miền cả tra ca bạn bạn đấy cứ miền lại cái nạn lồng bạ nó không ca ở khơi miền bạn chân này rồi có rui khuôn này để bẻ cái vấn sớm nhập tu sân ạ khiom toal khiom yol tha chuyện đời này vì miền ca lủng bạ sầm đẹp dướng hay vì miền khiom miền ở đám cái tháp vì hạ đô chỉ lớn sầm đẹp cứ sao micro làm thổ vận tải xua thà tá sẽ cái đây bậc cả ní miền bắt đầu phal lo đại tế sầm đẹp và tế để chốn bữa mới chịu rúm ataka prạ tiếp phal cứ lo sầm đẹp tế chốn này có vận tải dương tra cà phê về lìa chỉ tôi tới với dân mơ bộ này cao đó anh tiền bỏ sọc mai bỏ dân khơi ta dân miền ca thì lại cho chớ là sầm nhạc cầm chơi tôi một phần nâng máy kỳ dịch hàng micro lô nức cứ dân thì lại cho tăng vì pram hiệu rồi không mặc hai là hôn bảo bay được có bị chụp bay được có bị chụp pram hiệu rồi không mặc hai viên nâng bằng to cho từ tham tam to tiệt từ tam p về lìa để nâng bằng đó bị rút sẽ tham ban riêng luôn cho được khơi thá khuôn co mình trong và đo gồm cháy nó không ạ ra cả bạn thay đây miên bị môi chuẩn nuôn đã nẹ bị phía môi chuẩn nuôn đã lực lãng thà cứ sao micro đánh thụ đã bắt đầu từ lơ gồm cháy tối những ai nên trở bật phía xung mẹp khéo nghiêm cất thà mình đo phần năng thế vì bố ai miên ca lồng bác ai miên ca thay lại cho nơi bạn chúng đánh còn bọn ta khiêm chưa chạy thà mình ai chiên tự đo là ca bật phía thế vì pru thà ban mùi cái miền tuyệt đặc sản nó còn cả plak đô đồng bay ở toàn là thà cá hơi khi ông chưa chạy thà passport ở tịch pol khan này prachum đánh khi ông chưa chạy thà nắng cứ chưa chuẩn nội
để bảo bảo vẫn là hồ tật đó bảo bảo hồ tật đó cả bất thuyền sẽ thả bán nó cứ khiêm mình miên tụ thì thêm để dùng đó cho nó nhanh thế sẽ mẹp em kế tố em kế miên phía tầm nực đà em kế miên phía tầm nực đà strong đà quạt miên chăn tẹn miên ca từ tu khắp trời cho bạc lọc tu khốn sẽ thay nạp hiệp nà cả đó ấy. AMK nơi tại bắt đầu nơi cả dụ chất tục nặng nông ca bầm ra sự vả cảm bọc luôn chìa môi nông bị chìa bộ rốt nơi tạm tì chuẩn ở bọc tại đài hai đòi xa thì dương miên bẩn đá dương miên chúng nuôn là tì chuẩn trả ấn hay dương bàn phơ bị bất tử cầm à tì để chuẩn ở bọc dương tờ tám bọc hết nơi tổng hôm lôn rồi tờ hai nhưng chân cho nên vậy thay chuyển đổi nếp nâng nâng mình thưa ao dương miên phao bạc bò tiếng sông từ lơ là ho từ đó là dương nâng bật thuyền rồi mỗi đôi nạp bị phiền mỗi chuyển đổi bàn lực làm thế hay khi ông có do cả này ông piêu mình yêu từ đó à tệ thì trốn chiếm giải tệ trốn tiếng óm mình thay tệ trốn bỏ em kể thế khi ông chưa chạy thay cứ san micro là anh thôi nơi tai bẩn to cả bắt đầu sự vàng lại đồng chơi từ đó vì chưa bỏ rót, hạt tiền chuẩn bỏ luôn, tạ đái. Hai vì sai mùi nít nâng nơi tại bản tỏ, chưa mùi nâng vì chưa bỏ rót, hai châu rùm chấm này nông cả bị vọt, xây tự kịch, sống công bị vô vị chỉ phần này mùi chỉ khu chỉ ăn khăn non mùi này cả bị vọt, xây tự kịch chết mùi đại. Chẳng khiêm chưa tha tiền riêng là tha bị bá, tiền thân nhiên kia chuyện này cả mình chỉ nâng vì sai ai cái chuẩn để bẻ bòn đôi chỉ micro làm chỗ luôn này tôi nâng prang prang thôi chẳng nãy nằm bay ở vì sai mùi này nơi ta vẫn toàn đậm đà cả tầm một cái đại xem đẹp cang như rừng cúng mà dương ban châu rùm tráng với dương gì bị cá châu rùm đòi tổ dương miền dương ban thuê cá châu rùm chờ từ giờ dương ban đọc đạo bát hòm môi trường nguồn từ đó là mình tiếp cận theo một phá sau mẹ bầm ra nơi bị sai số cấp hiệp của mà hai dân có mấy thằng mấy dân có ban chủ động overthom từ là cà bọc cút bê chén đòi điều trong tại cơ sở bảy than sau đây một pi bảy than để miếng bò bảy tòng nữa cứ sau mẹ bảo ấy của má quạt cu cùng nô để dây một pi bảy than để miếng bò bảy tòng năng hai ឆ្នាំទៅ មុន ឆ្នាំ 2016 ហ្នឹង យើង ក៏ ពី ថ្នាក់ គ្រប់ គ្រង ទាំង អស់ ក៏ បាន ចូល រួម នឹង ក្នុង ការ ដាំ ដាំ កង កាង នៅ ឯ ទី ក្រុង ប៉សៃ អនុ ដើម្បី ចូល រួម ក្នុង ការ ចូល រួម ចំណាយ នៅ ក្នុង ការ ក៏ សាង សហគមន៍ ដែល សម្បូរ ទៅ ដោយ ប្រៃ ឈើ បាទ ក្រៅ ពី ហ្នឹង យើង សម្រាប់ ដោយ សារ AMK មាន ទស្សនៈ វិស័យ បេសកកម្ម មួយ ក្នុង ការ ពិត ជា ផ្ដល់ នៅ សេវាកម្ម ហិរញ្ញ វត្ថុ từ đó à tiền để chuẩn mến có vận tải dương miên từ đầu rồi bỏ dương cho bà luôn cứ dương thôi mấy ao sửa cam rồi bỏ dương nâng cứ miên paul papo chuẩn bị chuẩn miên từ đó và bây giờ bộ đội đại ban prapra sửa cam đã em khi bộ đội chấm bụi em khi ban thuê ca chuẩn mùi nâng bây giờ bộ đội kể đó hơi bộ đội sửa cam nâng từ đó ti chuẩn độ bọt đại sửa giá tiền ti bị chôm chôn ti chuẩn độ bọt nâng ti chuẩn độ bọt đại sửa giá chúng bộ quan ai để tuân theo sự vả cảm lúc hay hay bộ quan ai nâng bộ sự vả cảm nâng bọc đòi phiền đi chấm đàn hay dùng màu chui chiều phiền cua xa rồi bỏ quạt chỉ tu tới khi ông có sự nông po từ đó là bị chia bờ rót tiếng ọt đấy môn nâng thưa ca sự mẹ chân nông ca sự mẹ chân nông ca từ tua cầm chơi bị sự thả ban micro đánh thôi được gọi thế này kia tao không kết thả thật ta luôn nâng vô prạn đi từ nào ta prạ đại năng sự mẹ chất năng thưa ca cho cái công trai cho mùi kia năng năng ai thưa ở quạt miền lật tập hiệp nông công ca bằng song từ làm một bên bạn miền này thay tới quạt năng vô prạ năng tới prạ sầm ra cùng riêng chi vật cam làm bấy vô prạ chấm đánh bia chi vật cam bỏ quạt năng vô bằng song thì này kia đại bản ở vì lúc tao kết ha cùng chơi được gọi là tiến mình mẹ chị ẩm nào thì anh chẳng cana bị cana phụ quan sự mẹ chất chơi lôi mà rối miền này tha phụ quan tơ song kê tơ lò một vén tơ song thảm ban tơ lò một vén mà rối mình trong tay mà rối thế bô chỉ mùi nâng cao lại thảm tiền chẳng tơ bạc con tháp
dương minh phan cả chụp bản luật hai prạ đại dương chơi pi thần kia rồi còn micro đàn thổ nứng cứ bất chụp cứ chơi cầm chơi đại dương prạ prạ sầm rạp cũng rít chi vật cam đại an miên chụp nô thuở áo chiều phía bỏ dương nứng miên phía bên chụp đá hùng cửa sáng sau pi pi chụp nến đại chụp này nứng cứ dương hát vô một bong song cứ sàn bàn làm bay chiếc phốt pi bom nô còn có